agad ken manhalon, umili nga urban tour, aglaklako ken mamaestro, professional kasabugado. Papadiken mamadre, agtutubo estudyante, umili iti syudad na ilyan a minoridad. Tingarod panagkaykaysa, isut mangted iti pigsa, tapno intay mabaliwan, sistema ti kagimungan. Bumili ti Cordillera, nabayag lumablabanda, tapno inda sa lakniban, dagang at tinawidan. Inga na pa'y itata, panaglaban pumigpigsa, tignay ket lumawlawa, tapno magunod waya-waya. Karbengan pampolitika, panagduras ekonomya, panagbigbig ti kultura, pudno nga otonomiya. Umili ti Cordillera, bantayan reformista, isinatayo isuda, umili ululawenda. Ingarod panagkaykaysa, isut mangted iti pigsa, tapno intay mabaliwan, sistema ti kagimungan. Dangdang ay sidang ilay, insinalidong maay, dangdang ay sidang ilay, insinalidong